No iso dakit inda tayo armen para iti kay suna butos tayo. Syakit inkayo met amin ngarmen. Inaklat tayo darirag kada kayo. Dahito'y dawat ko pakisuporta. Dahito'y nanuwa channel ko. Babaen ti panag-subscribe, panag-like, ken panang-i-share yo no inkay nagustuhan. Agyaman mga kadaniw. Kadaniw, may sa adaniw manin tinak isagot kada kayo. May daig iti basing kawel ni politika. Daniw ngayon na pinauluan. May sa nasyon, luma, ken boses ni MGM. Tinabayagen ngay oray, dagiti agkakadayaw, natinganen na danunen ti aldaw. Dadtadan nga marimbangaw, sa anen amaungpot na para pangablaaw. Umunang aldaw, inda nagpiesta, ayos de proklamasyon umuna, nga dang inyawat da. Kas panangipakita da, panangideklara, ito opisyal align up, pileg ti partido da. Nagalungugang ti ado apalpalakpak, nagaritariwawa, agsasalupang nga arikyat. Naglayos, ti agbiag abalikas, ti mibker, ti pamati, ti maysa, ti inda, apan nangabak. Luzon, Visayas, ken Mindanao, buklen ti maysa a nasyon, ngem winaramanen ti agduduma kulay. Kulay nga agsusupadi, awan mayat apay turay, da isuda amin, ket kayat da, nga da iti ngato, iti dayto yagundaway. Ita kanito, panagpagayam, ket iso palang tilipaten, no sana suruten, umanamong iti kayat ni gayem. Tay tinapatpatig, iti amin abanag, ni kandidato nga ay idolen, mailaksid, ikinasinged, kapo kaday talaeng. When addadag iti may sakripisyo, kastamet amapukaw, gapoy tinapalaos, gagam arumrumbaw. Minsan malipatan tipudno akay papanan tinda kiddaw ngagkay kaysa para iti pagsayaatan nasyon tayo iti sumarasaruno ngalal daw. When kinagpaypayso ket narigat amatukot kenawaten intay anawarawara no oras ti basing kawel. Takas laman na barbara pay ti ulo tayon a supporters ngem kadagiti agnayangay ngayon tayo ngoten. Laglagipen tayo kuma di tayo liplipatan tipod no abaligi saan na para iti kandidato ang mapagasatan. No diket di para kada tayo agnanaed iti maysa nasyon wenno pagilyan. Isu nga oray agduduma tayo iti supsuportaran. Intay latta agririn na agkikinawatan.